gicunje gya gatatu giki uhoro wa theater umuthi so tuna Dr. Jeremiah Karanja Gengio na riu ri muci turithi ha ni getha tuthome nake turoka kurora uhoro wa riri ni twagonia mundu uyu ni mahinda mariko ni watwira hi kuri andu meguikara magigokira hangi ni megukira na ihenya haya ni twacoka ningi turania atiriri fine ni agiukira after kirari hitarige ni mundu wana corona operation ya hau kabere ya keri ya gatatu no ugimu discourage kwaga gucoka theater after kahinda kaigana atia ungihoteka wa mbere ketombe twitikanirie atiriri gutire mundu ugane nguthii theater riu hena indication na indication hiyo iratuma uthii theater ndire na option so tutigigate tona ari theater ndagucoka ku ni rita rimwe ni maita 10 as long as indication hiyo and it is a strong indication ndure na choice tondu maundu ni meri ni aitha wiki oguo kana uge sacrifice mundu ucio kana ugiture umwiroreire agisafa reke tuge atiriri guthii theater ni gutake risk but it is a better risk it doesn't matter the number of times as long as the reason for you taking kumutwara theater is too compelling na ujitikirie no manere na kiuria kerere gitana hera mutuini tuge mundu ni okire tuguthinjaga kara kana ugo tutagikuire teru murwaru witu no mwathi mwakora atiriri he ona korwo ni kara tuguthinjaga kana hitare ngine ndaini mwakora kiuimbo kigi kana mwakora ge cancer kigi mukuga atiriri handu hatu muohere tutirutanirie muigwa na mahiroro rimwe is it possible to do that ni possible no ririkane atiriri utana toro theater ri hena explanation ni rabete kuheo ni wa sign a consent kara kau ni kehere ugicoka gukira ri ukore gitiriho ugataririo atia alright so kindu kia mbere kiria consent ira waheana aiko waheana ya kiara ithu twene ya kiara na video ire twirire iho ya medical reference no agikorwo hena undu ungi wonekana tutiage no kurugirira tutari na consent turaho ni mashira moimaga anytime ugithie theater wiragwo usign a consent after no watari uko hana gutari so igatuika ni informed tondu we wa misaina tutha gutaririo na wetikira so you sign it okay riu no kijuria kiuria tondu turathia ni undu wa karaga kari gakororirie ki ugucokia atia au naho so ni hari fie yariri urutio mutwe nginya kiara ya kuguru na thina wa nyura wa prostate so we as much as possible we confine kuri maria uhetwo rutha rwamo to avoid litigations good tugiuka hari side effects ni kuri andu makurituhagira na kumagonia for example andu manywete njohi andu ariu andu mamenyerete gathigara andu hitaringi he andu makurituhagira ugakora ati dawa ya kugonia ri ni ratuika tatizo ama changamoto magekanyita dawa yo ya kugonia na nitumiriko shigitoma thank you tareka to classify to get riri o ne munjui wa njohi njohi no tunyuaga ri in itself ni sedative sedative go ni kuga atiriri ici nacio to no sedatives ingiri already mwiri wina a certain level taru iria ikiragwo mushara-ini ni riku ndagitari iyo tutigaga guku no ndugatuonie nigetha matikoe muci iyo tutigaga ona source ringi tutimenya kuri koragwo ire anga hena line ingi ya chemistry tutamenyaga no nigo nguga atiriri anyuia njohi hindi ciothe ri tuko twina a certain concentration ya dawa ya sedation thina mwiri itu kugo we utahuthagira kiria ungihuthira ni na ni uthagetike guhuthira ni ni kuriko wa kindu kiamba batiru hanini tono makanyambe hiti level ria na ndimiruge we uyoka kuhitikia ndi na kio mwiri already you are asleep yes so there is that difference number 2 njohi again ni pain killer ya muthemba nikio naga andu aria ariu ona magiana accident muno ni ngene uka enario na nikuko ne kundu ko ndakwa ndegwa ruo asha we ni maria me muto mara enamo no ruo na kuria ri
already yohinete kire care. So there are those two differences. Haya aya na oroiga athigara ri thigara challenge ko igithuri tondu most of them wako mena issue shell the lungs koguo uptake ya dawa ici na oxygen ici ile yao ri sometimes it's very poor ni kuona mundu ucio ndiramwika no saturation ya oxygen yake ndenda gukora yagirire tondu the lungs are compromised. So those are some of the challenges but still tutikirige gona uria tuguikarania nao tondu ndaika ya mwisho ri that surgery counts everything yaga gwikwo ni turamenya the results yekwo successfully we know the results so ni tukwigia nao in spite of the challenges nginya tutigire ni twa overcome. Okay. Haya miukirire riu atwira ni gukuringana na mundu ni gukuringana na wao dawa ni rikwe huthikite 2 dawa dosi tukuheanite igana atia 3 operation yuma ihinda rigana atia tondu oria wa expose hari dawa mathaa maingire thitoguo naguo mwiri ugisacurate na dawa iyo so ni uri take a little bit longer time dawa guthie thirite no uyu woka hata mu expose daika 10 within 5 minutes ire yake ni thiru mwiri ni kuri andu ma respondaga na ihenya. For example ni njigua andu makiuga andu mena mathina ma nerves, autistic children ni ma respondaga very well to uhoro wa anesthesia. Wa mbere kana ti wa mbere na ti wa mwisho anesthesia ino yothe urona haha idiraga na the brain period. The aim is just to knock out the brain na brain iko control mwili ucio ungi wothe. So as long as no one knock out the brain you're good. It doesn't matter whether you're autistic kana wena thina wa epilepsy kana we normal as long as the brain activity hari kinyite no ame knock out ile ni uguo. Haya riu kira tugigania atiriri haria tugiukire niho tukabata kwiyuria atiriri uyu agiuka oimo uyu nake oimo uyu nake oimo ni ahota ku restore back to the original status. Exactly. Yoguo emirire yake kunyua after how umethire ukwenda thia after kahinda kaigana okira ndugukienda okire agithiete mubira ndugukienda okire athiete ngerete ukwenda nginya hitari gaikoronera tora ngari after kahinda kaigana atia all that. Thank you. How hangari muno tondu turana atiriri we are dealing with the brain na no tuone mundu ukirite no hari ona nĩwarĩkana turana atiriri dawa ĩno aiko nĩ expose yo hari yo ri iria nyingi thire maguta-inĩ marĩa me mwĩrĩ so no tuone mundu tokira haha but ithi na mbere gwika atia kwi release into the circulation ko ti awanda wona mundu ningi ni acunga ringi kana nĩ athia hana tatu ya confused na accident. Actually mundu wothe ugaire dawa-inĩ ĩno tutitikagira thi yake aka drive until maybe the following day. Ire tu na guarantee that the mental faculties are good to go. Haya no uyu nake ugeire neno ya spinal ri iyo yathira ni yathira ona tukufata kwiro ni mundu wona mundu niambia gutembea ri niambia kunegena ruo ri is back to himself. Iyo ndio gushoka na thutha once it has cleared na ni yathira uguo ino no twiranaga we need to monitor tuone functions cia kesho then cia shoka na ni atuika mundu. Okay. Haya riu ri hena kiuria kingi wanjuria long life side effects yes or complication dawa ici citire eno somerere na menyuire mbere ya gonio ekunywa tia na after. Very good. Wa mbere kitobe tuthii mbere tondu cia hau no hena ki mbere ri nitugaga mundu ucio mundu wothe urathie theater mundu mugima no makatoge mu staff minimum ya maigana matandatu na why do we do this? Mundu mugima ni mathaa matandatu mwana ni mathaa mana tondu twenda ugiuka theater your stomach iko na anything hindi ria tukuheire dawa ici twana tatu paralyze system yaku ri
ona nda yenyewe na no ituikire paralyzed normally yage no guthie ipushite kire giothe githini downwards no hindi wa paralyze kuria kwihingaga nigetha kindu kihituke gicoke hehingere tucietaga sphincters ni ciatuika loose and the tendency is ukomete oguo juices iria cienda cioka cifluite o tarui koguo no atahike tigutahika matahikaga mumitaga yukaga yakinya haha mumero-ini ri ngirona njira ya ndikihingukite so yukaga ifluite straight into the lungs nayo ni acid aspiration nayo mwasaga exactly aspiration pneumonia okay na tondu no ni acid pure ri ithia gucina mahori you get a very bad pneumonitis na maita maingi na mundu da survivaga so nikio hindi ciothe ugiuka no makanda iko completely empty ati ona ko ni guthia atia kana ati hati kindu kingi flow back twekaga nigetha tugeria ku guard the lungs hatikagĩa na aspiration ya mũthemba ũrĩkũ it applies both kũrĩ ciana na kũrĩ andũ agima in fact kiu nĩ gĩtũmi kĩigua nĩ gũtũma tũgũkanja ona wĩ haha ũkũrĩte thaa cigana mathaa merĩ amba ume ũthiĩ tũtingĩtĩkĩra tondũ kũngĩ happen ningĩ nĩ wamenya ta hĩndĩ ĩyo angorwo nda nĩ full tendency ati kiria giothe kiku ni gikuma is very very high so we like taking that precaution unless it is an emergency so again when it is an emergency you don't have a choice no makogeka uguo riu na hakinya ni emergency yo twinayo ri hena ndawa ile tuhuthagira cia kugeria we neutralize acid ile heda na tukageria uria tungika digetha ona kungikinya ni guguthii uguo ona tuhe haha tuweka mara moja tureka we try to block ugenyita haha uguo oha press na thutha hanini ri this is the windpipe kana trachea tigo na hau thutha ri almost next to the bone ri niho irio cihitukagira so tungi imagine ati it's an emergency that we have na turabatara gukomia mundu uyu ri we do what we call a crash intubation crash intubation ni ri ne nyite wa mukomia when is pain free onyitaga cricoid gaka tugetaga cricoid you press it down kabisa uraka press nigetha gathi nako ka occlude esophagus nigetha hati yako hena kindu gikuma na kuria gioke kifluite kuo hana tare ku block haha wikire tube ira tuba nayo no me inflate ka fira one twa inflate ituika ni asekiwa trachea ati ona ko ne hena ni kindu kiflow na thutha gioka gwiseto hakanwe-ini no hatiri kindu gikuingira mahuri-ini kiria giothe giko kihau hinde yo ri we are safe using our saka there to saki kiria giothe kihau airway itu iko intact ndikana nä thire må no ndinä hau gå tå cokete ciå biå na ndigå cirä hä tarä ngä ta tå rä na å ndå å ngä tå tigarä tie so ngå ciria no må raru tå gå kä ria na nä getha tå gä coke tå kiuge asanti må rwaru å tå kå må kiria na njä ra ithatå ya mbere kå hetwo spinal tå ti å ndå må nene tå gwä ka surgeon nä arä kie wä ra wake tũhe må rwaru witå tå mwä gä re trolä-inä tumuige haria recovery area ndawa ethire kahora atora wodi ahorere ucio tuma na spinal uyu ungi nake tuma na ndawa no tureta halotheni haha na oxygen kana by the way ndawa icio ngira ni methe ugira tunyongo tutu twera ni twiri ina yandikitwo halofen na ni isoflurane ici ni ndawa mithemba iri no uhuthire no kana uhuthire no effect ni imwe na ciothe ri twarikenia murwaru witu angikorwo tutikumu paralyzete twahoria yo tumuha oxygen ndagika cigana ona tumurute tube itu nake ni kungi ni arikia no gukira no angikorwo ni tukumu paralyzete na maita maingi tu paralyzaga hindi ĩrĩa mũndũ araoparetwo nda tũraigua mũndũ nĩ marakundĩkanĩte ngararengwo angenda tiuma ya nda ararutagwo right nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa surgeon araoparate mana makorwo makĩrĩte ki matiramove
ro ucio tukimukiria no turi fatara kuhuthira dawa cia ku reverse effect ya paralysis yo twikirire ri tumenine nigetha nerves ciambire kuruta wira wa ciagiriire mundu ucio muscles ciake cia breathing ciukire ambire kwihihiria riu tugure riu koguo nginya no athiarite after wona rike kuma theater asha whoever kana ni ucio wa spinal kana ni wa general anesthesia no makatungihe mara make time tondu hindi ni tu interfere na mori no makamangiheyo time mambirie guthii matindikaga etagwo peristaltic wave mathi matindikite tondu riu ningi hindi ria matara move wale hatire kindu gikuhituka ndagigu stagnate hau so the next thing is vomiting riu nigetha tu avoid icio ri no makatambe tweterere mara mambirie kupushira mapushaga right tugane uguo riu ona ngiria hatina effect njuru twetereire kugia but before that most likely ekwambiria vomiting tondu ciguthi cirugamenda hatina kindu kiracitindikana kukia uguo ndari na mathina ma thiurura ndari na mathina ma ki macio mothe mathirira ro hau kabisa Thank you so much. Kuma hau guciria riria ringi Dr. Karanja gatwitikiria nitugakorwo tukienda kuigwa kuma kuri surgeon ni mwikira gatanda-ini kau mwamutwara recovery room kuma hau go recovery room ri niho muroragira kana murwaru ni okire kana hita ringi ni muroraga kana ni okirire haha before mumutware recovery room hita ringi no tucokerie ndagika imwe tuiye ya mohoro hau no muhaka tugika uguo tondu wa mbere murwaru tuheirwo ni nurse kuma wondi na ithu no mwaka tucokerie nacio murwaru muoyo na to muoyo mwega uria kwagiriire no ngo hena ine complication happenire guku no mwaka tumutaririe haria so tutingi mwe tumwege ha tumere ni gwetwarikia murwaru wanyu ni uyo operation ya reka bleeding you mato vitals to blood pressure temperature pulse circulation and whatever tigo cihano muoya mundu nomo tungikiana kaundu kangena kautiga itu kauni kanyu no rumwe haha ni muri mwagiana cases tutiroga gusanta mo but generally todo we ni ukoretwo thiini wa theater ni monagia na case ati murwaru ahuruka ki operate kana hitari ge recovery kwana thi uguo todo health condition ikorwo ya very big challenge tono hako hatiriki kana ke na ngoro ni decide kuruga morimwe etagwo cardiac arrest it's a very common condition although nitugereya kumiurira na njira ya kuhuthira ndawa iria cingiria gu stabilize ngoro even before todo mwiri ni undu wa nerves ici turagweta ri they act funny hari handu ngithi uhutie na nerve yothiite ga supply kinya ngoro so actually why interfere na ngoro directly I could stabilize it no irugame so such incidences ni hapenaga but not common at all na ringi ona ni gukurigana na state ya murwaru ri ihana atia some states are actually the patients were classified class A kurigana na uri atari ugu so depending na state ya murwaru na maundu macio mage turagutia ni guthia maundu ma mithemba iyo good thank you daktari tugutigira hau utagikorwo hitari gehena kaundu kangi ukienda kuongerera na ningi nigetha nginya turirikanie mwiroreri kuria tungigukora thank you very much Wambui di kuriganirwo ni kwira mwiroreri na muthikiriria ati twiguku Santa Mo na wiro tukiutari utarautariria tikwiruta turerutanira tukurire na ni wira turutaga na ngoro itu yothe na ni njui aria mahitukire moko-ini maitu mekuo no maruta wira ucio na ni twendete na ni tukenagia na ni tukena tugitungatira andu aitu muno guku tikwa mundu ni kuringiririo guku ni kuruta wira tondu niguo uyu waku na ukiuma murango-ini ugithekaga ati turagwikire ri actually mundu taima torokagia na toro wa kuigana thank you thank you so much haya na niguoya kanya kau nigetha njokie ngatho kuri timu yo ya ndagitari kuma timo
Angule kuma Fantas Maina kuma Lydia Ageshi kuma Albert Mwangi kuma Murugi kuma Dagitari Karaja kuma Nasiza Iginya Nasi tumwita Maria yes. kuma aige staff all the Santa Mo no naginyagia Amos kwirutira no naginya andu othe ra tunyitanagira ngetha tutigirira tatavarana ni agukinyira na mostly ginya giteyota gike gya kuheo chance ya gukathini wa theater imagine arwaru makamba magatigithio ginya arwaru makamba magakorwo mere-ini nigetha twambe tuheo chance ya gukuonia we uria guthiaga na mbere theater twirana guoya gwa theater uthire na nigetha uhote gukorwo kirutwo murimo ndungikara na murimo hoyage mwathani ndeithia murimo uyu uthire mwathani agakwira atiriri fine mundu ni athinjagwo no we urenda guikara ona kiria kirakuria na mahira maria oro mwiri ugakihona ri ugima mwega wa mwiri wina guririkane ni kirathimo na ni utongo utagigurika wina gugacokeria Ngai ngatho bye bye tunakupenda.